Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Pandarishca lugarpi, pandarishca horaspi. Paicunamanta shujtami yallitaj yuyai illaj upa cashcata ricurcani. Chai musumi shuj esquinamantaca pai ricushca ñanmanta chimbashpa chai huarmipaj huasiman rirca. Chaica ña tucui guiñayacujpimi carca. Chashna tutayashcatami chai huasiman rirca. Proverbios 7, 7manta 9 kama. Tentaciones sexuales nishcapi mana urmanaca tucuicunapajllataj achca sinchimi. Chai shinallatajmi shuj musupajpish, shuj solterapajpish can. Chunga cutin yallihuan sinchimi tentación tiyan muyundijpi kikinlla canaman tuta rijpica. Cai proverbiopica rimacunmi, chai jipa huiñaica ña chishi tutayacunta, chai mana alli huarmipaj huasi huchuta puricushcata. Tucuicuna yachashca shinaca tentacionpi urmarcami. Ñucanchijca shuj shinami huchapaj muyunchishcapica huatashca shina saquirinchij. Mana alli canacunapi ñucanchijllataj yaycurishpa. Shuj mana alli caicunapica ama yaycurichu, ashtahuanca tutacuna. Maipimi kikinpajca tentacionta mana ninaca ashtahuan sinchi canga. Huchamanta jarcari, tentacionmanta jarcarishpa. Achca cutin cashcanchijmi mai imacunapi, maipimi mana ricurcanchij tentación shamucujta. Shinapish chaipica ñapish ricurircallami. Chai shina punllacunapica chayarinacuy huchamantaca utcami callpana. Chaimantaca llujshi, kikinpaj pushajta, michijta mana cashpaca shuj alli rijsishcata cayai, kikin imata ruranata mandashun. Pandarishca lugarpi, pandarishca horaspi cashcata yachashpapish, kikintaj chaipi cashcanguichu? Tentacionman apana cashcata yachashpapish, chai ñancunapi puricushcanguichu? Diosta mañai ayudachun, alli yachaitapish, fuerzatapish cuchun, paipaj ñanpi puringapaj, shinallataj cai tentacioncunamanta jarcaringapaj. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.